Cataplasma. Hola, ¿cómo están? Mi nombre es el Dragón, y me fascina la literatura infantil colombiana, de la cual tengo una gran colección en mi biblioteca personal. Por eso mi gran amigo y estudiante Javier Ramírez me ha invitado a su proyecto de profundización llamado La Fogata Digital, el cual es dirigido por el profesor Agustín Lara, y buscan incentivar la lectoescritura en niños y niñas. Por eso vamos a leer algunos de mis cuentos favoritos y los vamos a producir audiovisualmente utilizando técnicas como el chroma key, animación digital, stop motion y el teatro de títeres. Pueden ir ya mismo a YouTube y buscar La Fogata Digital, suscribirse al canal y darle clic a la campanita. Acompáñenme en esta gran aventura literaria. ¡Hasta pronto!